chadabo barabukobarara asinya sai amaene yasa na wokerekyo kamabe sai mana ko tabana ra chana mora sige sirkyao na ya muka amaro bora kan na na tintakana batari na waise bwana asifiwe abana banyosai engane ya bete nkonyorere abantu amagere na kwenda kurikora okorigereria researchers goseko baro ochunguzi utafiti igorera manena yo weta amena yani gagoka at the age of monomono gochakira 30 years ekara basabere miaka 30 to 40 ebere miaka menga abantu banarite kwerusi moyo anere miaka basacha bakwirangana ebere miaka makomuna n'abantu barashinyomo enere miaka bakungu bakore korigera icisimi cy'abasacha nimwe bakera nimwe mukwanera tese n'abasacha bakinga kibakorendana wanyakiye ine miaka makomu nari abantu abange bakonyu bakwa bakinobugima. Take care of these years. Miaka between 30 and 40 enere miaka yo build the destiny of your family. Ekero miaka ya gachimo bekaya tawire mwana wote mutu abo cyara bana omuntu abagara bo masi igana bana ariko sabanga abana manene ekezo siyekigo kirensengima cyo perusi moyo lakini ende amariko nabwo atawaseme amariko nabwo atawasemeria karo kari gari amara yo goita abantu mbabero ase biblia beitete bibiri kari abana yo ko yo goita nigo ya biyo basingwa asangari abantu bari gasubira kare bakure lakini mano perusi moyo abantu mbabere omuntu yamo agrubu Ahitobel asige tabu kiasamori ya kabere 17 23 omuntu yamo gokwete ageita ekara wasemia bwate bataigwa ilarenga basemia wo mwana okopati salam yarenga basemia ta basemia ego kanseri yara ora tebina yubo mwakwana buki ekara ruwa basemi botategererwa akamnya kawachi mwana marika batabakabanye nyumba yaye akabanga matanga yaye agakora akalika ibiri yaye agataba gutoko kumutindege yana iga akamnyaka akasha asumutegero akerusi moyo agakwa omuntu ndo kabe Judas nere kero amuru Yesu akarego kira maiso akarire muri bari nyasaye utabati akamacha nera agakora yemikeke akerusi igachingire chimo boti cyagete kurukare tariri ngana rero gurabye Biblia amangana abinarororo ekara korigere gumano abantu kisaba bunchiro chiko garaba gwita mayabo amande ekara atata bukie skuru ya yabunaganitie abwate birenga byo gukora skuru takora abana bane nguru bari moyo rero there is a school board member umwana naro form 1 utakaweita ekara ofisi yabura mwabo agende skuru gasoma agataka weita lakini enda akaika gokonywa akairo school akaiburi baga yo basoma busa unarina go principal so akwana iganga akaro chise mjitaga ndera utari ara mwari bobuma tobwata abantu bate biyawa ebinge barakorera meme yabo nesara buchinde nchira abantu babo ita ko bamene akaro montabu ati ngwato mwiri nare mweteri yogo akara ayorete muswati na kamuaka akara kamuwate repitri akara muwate repitri akamya koriwe mwambe akamata ngori wora akara chikuwa magana yayo akamnyaka bakamuwaya akawengeri yogo agasira ikabantu bane bari bagofia imprisonment akachikorenga yekera na chiko cyane kecera orangambuya ntumuka nibango chiko cyane ka ekisaba buchinde chiko yara abantu ba berusi or financial problems chiabora omwana nara oboite torongo form 3 seto ekero esaya borite akogora geometrical set parenga bateka bana bange nara manene engotoka bare manela kamusa buniteyo ekarati kurigero ringa inchente bobo gimobo geometrical set yoka ekagara omwana uri ageta financial problems na chirocho ngara chire abantu berusi moyo erinde bana chamagimabo bana chikania amagimabo agento kende abasa bange emyaka inakwana 26 to 30 elabota asinga romantic relationship omoto bwange omo muswati bwanga buna bachirense babuna bari akano okainga wakarangiro omoto mwaka werusi moyo beta
na flight bechire figara kuri abasacha n'abanyoma babolete omuna wetera monta yamo sefum kef na abiseke okanigo abando okanigo nakiromba nduriko nyambarana abo bametena yaye obo nino nduriko nyambarana oyo mungu mutana bido tuko kana barakora ati obo muto otiko bumbale okara mugete weita mwete mara yetera berimo basambe wegerete petroli karaka ni wata yangu samba nsamba n'umukuru nanda ga amanda bose baga musacha ali samba gasamba n'umukaye nandi n'abantu abamuto kuri kanisesti abantu nyuma ya nene kiba muranya rabe ora nyuma nene kiba mukabasi emungu radio ko kwa ichara ala kote kwa yara bana machara kako se ngo kanu ya wapo akara bigebe mwana ko rama mwana hibe yumore berusi mara angana chinga nene chinyinga chira rara kinda tuko kwana chinyinga chiko yara bana bita mwana mwana ndago twara urere buru natamo illness ko se cancer amanda akodio montegeka ochandeka otyambe boti kuganya kuwanga kwa omori yote batabata bachiwa muranda onyora basemeri yabiri ngombe werusi moyo abana bazasaye ukurusi moyo korororo korombe amariko ngatwara basemeri akanone yori ukurusi moyo tosabe tatni saye mbiya manasiri bageri yabene atwakira senke yo mutashabara otiriye mu gako yo ranchia tigira abana wana basani abachira n'abahiri babo matata sengane twakire gukorangira imwe karansana kurwa baramuke abara mu duka yamu kagendare aisabera tigaruye kane amate yaye kare turariye ringa ne riyo karamiyo kare basaba tore mwana na gusegeta na tutara mwese era nkomu yarene kare ndiriya komiye ibaga to ko rusi moyo to basemerie atwafika Kristo warito amena Amerika watabana ki akere kwa twarira karanga ryo ko rusi moyo express your feelings kwana saba ntona nchewano na aresirenense ekiagara motra wabasanga essentially human beings we are social beings omata na akubo tawo once atarina ochiyo yogo amari mayose na yawo abatrando batelo na wera se oboro bwasi kwa bwese ngina bwondara yose umuri mabone bwa montayo na ntuka manyasa igomwe mwanya bantu ndiko totongira asoko bugore rabya nanjye umuntu gagotabiri ngani bwate stress ni bwate cyane mategerere ingomwa umuntu kwara ekerangera rikeriye bwate gya koritore bigesange teba agende magana ya Proverbs 17:17 iga ogakonya egente kende seek professional help gana so muntu mu gitari ti counselor na bachigo kwaracha bagaterie engane yakara yako nore kerangera ya koritore ebinde eriera again batuna yorwarte kare batware rwanga kwaritore gana so mu gitari enginchende aganda so masemye ebinde byane abingane ebyo egente kedogane rikomanya remember God cares nyasanaro mayana nyasanaro okomwechandera amarigaba tabana nyasago twechandera bagakaroteraire bagakarosindete otaro chiagagadrete okobana nyasare ne kyagandretogara abo twechandera nigorona twara basemye ngamane ngo mwechandera takubugobye sengi masumu tuo na akamane nagagatera ntweke emechambere ekyana ningo mwechanda bala sengi nchino buna Petro yaka eri tamali sano ngebuya sabe gokwana sababu saa elinde lyako achinguru materi yako kongerera bachiaso mona mate yo manene bona okoda kubana biblical examples abantu beruse timoyo omabyekano omondo weruse timoyo Elija akara ebranga bya yerutegera mumna akara anyara aha bungo moitare memere Elija no ya mobo orabeti nyesaya akara mu nyesaya omorere kongo yaba tungo kwana ya 18 uchi 18 kwa yana omorere kaika etayeto rwasukeri akamura bakamura abadi n'omorere taracha abajabata ita abadi bacha na intinotere ina torore uwo nyesaya no operator rosambe egerwaseke abantu ahapo bari barasasi makinya sabe mukundu cyase bagatadwa bakenyenya baparangaria enyesaya yaro baparangaria enyesaya yaro ebraya tu amatina ebraya rodo gosomo rodo sabe egerwaseke bagechiwechwe basi erijana tabanga bono tiratorore era karabinya sabe rero agatabima ni makorega kone yasa karatomero kururo o karwara akamera nanda macha mange okasabe egerwaseke akamera kurwara bagatera abantu bahabu bagusasime nyasaye bacega bagaitubose bakara ekara cyese bari gumwe abantu baye bakuru bayarire akamera bacika erichaka bagatama bakari kura imagati kwebisororo akare gumwe abana babiri abati anako mutare akamera kaganda gatera bakyo pada nje wana tigankwe nje wana
kirasi bakwerusi moyo muna mayo kore rusi moyo kurasi enkere abana bana sana to parastiga nyarina baka bari chinka igaiga baba baka bandu bagotire igaiga okamenya ko abantu bari mama chiaso okamenya ko abantu bari mama chiaso kosa bandi bari marwa wara igo bari chakare bamuriere akakwamo igo discouragement ebe ndombi bya butaro bunaye abana no barakokechi bakokechi abana bari kurosenda yao abana basome bakokechi bakomwako ori weta hakinya bagaka na baremerete ama abana bawo kana barakokechi na barakoretera bakungu wange kungwana na pi bakuna kokechi bakomuna tabanga nukumbu yamba tigere abana banga batamutiganga ndo kitare batigere bechio batigere bechio mo pesa ni nanda ko mi kana ndo arenge mo mulaka bete kunai we have cases wakagora mwana mulaka kama nini omo binani sabini mo mulaka wakati kunanya korombo chio sabini abaka mwana waka watu lakini hata kunanya igo kidogo gatina mwana stili wako na bakati ngeke na bana ratoro kuma abana nyasake tataka gotama akara no wa mwana idi anja marikana te First Kings 2 verse 18 inginya samo karate akara lichate watu samo wangu kumbe nchana sikere tanyara bwako ruta na akure akadespea akelanga nyasaye oria atakatotoro basambe kirwasa nari akera asaba ni mabondi ruta gatoro na nyasaye migara tambe kwa ka nyasaye migara bano njawe kwani asayo 19:4 Ningi kiara Elijah takuru muyokan. Elijah nabatu gwekaine. James 5:14 nabata benga Elijah nikabati chinya babu 9:2. Alikobeigwa, alikogachiwa, ogeroka, blokoka dia senka yao. Oka chigumuna dio ngere yabo kogachi yabo kwa bwonai. Oka chigumuna mulako dio kogachi kini ara maratiga na re bicharenge Akatigo musombo yarara. Nere monyene akagenda seroro. Elijah akagenda seroro. Oroganda gweli tukelimo. Agatara manyamo ndakumini eyine stress yabara gusa akuma kanama goro obrati bara ya todo timaganja nokobo asa tambe umoro Akaikaransa ise yomote. akaikaransa ise yomote Agesabira ngapwe. akabara kanyasa abo tigankwe Akabora. kabora Wana mona aisani. amana wana siye kiri tidane kama nyasa tsoba omuchero musanira muna eke yabara tinyaro chalala abana ngokuba tigandwa patigere batigere moyo bari mu mapodwane Iwobo gimabwane. iyo bari mu nyasaye Ekyaranje tindio muya ko gwachi sokoro tiana. ekyaranje tindio muya okunogo kwa moyo ukaba kwapa amangana nyuko bari natore narasinga gusetayo anyina arararo erenkere bino bakura moya senyemberi yao esenkeri yao nabakona kama tora stili mara arengere tugo kwa moyo mara infekiti nane ngakina nere ya mangu yotara amatanga angabunaya mune twakorega nande magorobira no mumurende orenga matanga gusigaro tena kiye murago takara iribya nana kanda kakora the same experiment gari gyale ngari nana akada kwa mugoboy wan mara kana sema sanga kana naro okwetwa mo okanatu kana chengo teka mneye mune licha kwetwa mo baka katanya sare na mite njero tigangu bono ingi sana kwa date Ngia kore taksi beroti ya ili tangi ni beru 18 nyasa ngia makadara tewan ingi nyasa kadara te richa ona ga mutigete tatarara ki agara kuwa mo nyasa rega ko platoka ya mo taru ma bana ku cha mingi enga njoro nyasa go che respond e kare pechane hate bari e kare te bana uchi asari 2 verse 2 Kings 2 verse 18 nere go kwa na bono enga richa go place Watu wasanga mkonyari. Bakairana. Bakacha sare. Saka nyita yiko. Raka bateria. Tena bakane tinga. Mo baisa kogenda. Hiyo First Kings yale nke second. Lanka kana reference isaine. Lakini Nyasaye na achite agakonya richa akamwaga semberi na kila tage tugobeka. Akamwaga semberi ekara abwato musuka manene. Akamwa chinguru atarata abwa atari ngene chinguru Elijah akagenderera noragana na atwara basemira Nyasaye chopere ayubu abana bahira kuri bari depi
chaka chia sipi ebintu bya sipi byasa ko otige yabonera maoto wonyayo otige yaro otaka tabata sana yasana mkonya kuchapu sana 16 kana sama jiwe isa 16 elaro kwa tabuna ki ajibe kara wate problem ndakara bana banyasa igare ko share abasanye baro kwaganda obarora abatemje bano njabano ngabo asekere n'inkumbya abasanye ba matabi kakikonga akara kwanyorira omuntu engeire obwatoko nachatare tukwerusi moro mwaga semeri matabi na tago korego yasa naro nadi yasa nabwakemere bimya asubuma bwawo samangu iwa abantu bayasa aliwa gwana nagachiro mabwana yakandi yasaba bimo obwika baka kwango bimo onye nenga ya bwangiro omuraka kwangete nokobyera kwangete ababa mina kwangete mutawa kwangete yadi monto kera kana wana bimo bana abagachire there is no reason for me to live ngingo yese bana tingale tikoyandera nanda kwa abatari ni kwambia takona sina ngana mange amatukana ni yale bunembe obusa agibuna alata discourage nowe gimana kwata maana mostako tinapa tapeta abantu bose asubiye mu mbere y'uburaro abotege tobara malaria noke kanya sayanya lakini karabu wala kanya saya ya nyasa na taka mkono kwa sema ngo ya komi akawa mo kama jet 1 2 3 ayuwa akwa igana suru bwao ngo koma yakara abantu banyasaya baba koma urugi mandre bako tuanalia kona wanga mnabona ikona miaka ko ngata gochibuna bana n'ikisabuni abantu ngo ishibito kali mugeze ngo bitakona areke banda bona ngo ngamba ko natirake ebintu byonete pa bana basetiyo bana n'iki gusalala sanga ngaba sayama buta nande ngenda bakabara mata kirakiri anye ngo nataka atakwanye yete ngaba sa accurate ngaba se ngona memuta accurate eyeti ngaba accurate ekyalo ma bonet igasinire ntako ka wono okere na ku silence aga kubona kingi bono kombitere bokiranga ikwame omenya sabuni ngo chiko tutwe siberi ya ebintu ebikongete linayo juice linayo chisarno online eline ryo ko bana bakare ngeke ko kyaro mo ngaseni wakonga ingi bana nyasaba ko agote byayo ayi mwana bakana batabanga mu mabwangakiri ine asoma sangara nara abuna tora obu mabwangakiri wabure moyo igwe tonganya kuno nkeyoganda yani gwe to gwati para boka boka na se kora utitagora se yarrete akisho kara wala rakino wale imbe no masiburi bukwana na kwa murungani wala ibe yakiya yotaka ngwa abo express yani ko bwate pain ko bwato loro express ene pro wala akabwate akarana chire tari kunyara express era hakuna chambara moja utitwa ngako bari maise ko kwara kwatoro kwa mtenga chibona mete na ngoma tigara ngo mate kwa kwanire kwa kon bona lakini aji unaona kale ngo musacha ngo nyara ngo express ile chaba okwana asala sana ngo kwana arenge ihona njenda usoko kwana omorobo botoka na kwana tebnya sai yasa tongambira yake akile sawa no muri kire babenge na changa yatanga yake ine asa ne gaki ego watuye karanga ngati kuna cheki na yo kwani simu yangu tukana taraba wana mwanene gaki go yake yaman oyina aju abana bo mwanene nchingore tere ngane ekro bwato mo chando listen with God injusi nyazaye matengo manene bane sikerete njabana byangire bono ncho manene wa ko asibodi kerete nje tino chibotu tino chimayaga tino chiwareka tino tiroro wana manene wanankonya yani nje umere nkoro yasi nyasaye matengo manene sikerete njabana ngurwane sei onu turiko konya child God agera nyasaye igara singjia machi ribaga matoni nganjo manene enke nje ko balande omanene mancho matenke mo kari onke mo ko kari nkonya ayino mwana temye sai omanene one nkonya ndwanere yasomo rato manene ekera bere kempo na nje nara batabiri nyasaye nje nara batabiri nyasaye no batabi tini batabi yone nkonya nyasaye immediately igagochicha agokonya ko basibe cha haleluya iguma emechabe bori yoro manene ekyara na yaro ayigwe karare rete nyasaye
tanga kama chiri amaya amari ayanyi bunaji taga senwa akanyora ngwalire Musa ndatu ko ba example ya giye na isire ko kwa discouragement Musa atagetuko kwa Moses wanted to die ingewa Musa atagetuko kwa asega tangia kila numbers Samango Lydia numbers 11 ingeakolera ichata inge Moses wanted to die nere yani Musa akora aba Israel imiganda bakungu basacha bandu bakumurunga muburo mwabana ari okurukwaro naro kumurunga yo komata inabi ko kuna kwana yo kana Nyasaye kwani ntuntu bati bari kwana Nyasaye mila muno ari naro meswati mwaro naro mwara kana watara Musa nje kana kwana Nyasaye ana Miriam no kora sega semuka Musa Miriam ne kamati edale kwa macheso nando kora sega semuka Musa wayanda soba nando kora mutitire mesiko ngombe etigerget nando Musa okora Musa yani mungi Musa ngoroche mamro wabo kwa minari meswati wabo kwa minari nando meswati wabo chira as kama sasa kama mkaya matmera ni kwa mai kamera mai wana ochira itona mungi Musa kwa minari 11 verse if I 11 get there Musa akamwambia Nyasaye Katucha para Yesu Ndara nyoro wanjiru asore Yabu yako nende kwa mwana kwa boke Yabu yako nende kwa mwana kwa kubwa senke Abana baba sinke kwa wewe kwa Nyasaye na nchente mwenke Yabu yako roba mwana atemeza serikali leke roho mimi nana ile Kuwa Animuada magana Yani ala ni jembe plata Inte ni mata awansi njibuya kwa mechisega Mwaka tawa awana wao Mwana na tawa wao na wao kila muntu muna kila mwana school Mwana mwana barra katata tukasomia bana na kwera kana watu ni kwa mtamani na kwera kana kini mbaya Wentatu watu wa barra Ya kwera kana yataria na mwana ni kwa school ndiko ndia wana bali kuna wana na risaba Jerusa ya nyakaba baka wana garota hiyo ola sikanya ola terieta awara kali haleluya hamu tama sikanu mkairi anga nakebe anga nakola ejo bwana wasanite na batongete inje na batongete nakirende okonteringa babogolie nakobalera sele kwa kiane uno marali akobogolia omwane ke mwere okogonka Oikaimba ikia senseria kwalierete kisokore tiabe. Oye bana Musa oba to kumanya sai. Ora mu ko botwa sasa nyomberi yao. Ora kama omanene. Yani mu ko ntiari ko kwera mu ntigara bana. Sanara nchimangi okendo ko kwera mu ntigara bana yani. Nna wasami abana. Yesawa ne. Igodi chogo tiganje bigana. Aya mkia ko yoya. Aya na ya kibo ngia ko garan ko mu wasi chinga enka yani. Musa nere wacha ndikita sokora aba Israeli. Akimurunga agakwaro. Omaria uchimate na chitaka tabia samuite ana tabia samuite ana takalokwa tabia zaga bora radite ingeta wana ko tinda kama yaso sequence abara ya sana kinya sana taka makonya sana numbers 4 verse 11 ya sana taka makonya na kiagote naende ba regetamba kire ku you numbers 10:17 Orante Eyine namba singote bateni 17 abuna Musa kwa mnataka toranga Nyasaye ngo charo chichanga otokonya kana tu achandikire Does God come to our rescue when we are in trouble mwana ngo charo tokonya usi agotigerai Soma igora namba si yori kwa 11 edi yori kwa 11 ntake tonga nde ekefungo kiaye yakane ekefungo kiaye yakane abantu bali basangana ine na Abaisiraeli iko barenge no batonu abantu abakuru musari kora abatonu abanene bwoko balitinyama abantu bakore nyama abantu bakore bintu byawo Abaisiraeli bwo bakalira abagateba abantu bakanya abatemusa watara tena yoka ona haki discouragement ona kana Musa wa discouragement ona verse 10 na kiabato Musa akaibwa abantu bakwerera
abantu kwa murunga ni bareke ngeke na yore yao yombe ngona abantu kwa mana bale ni kiyo chibula bona mabutata iyo okulie chinjiri wanse yasaka gachigwa musa kabeigwa inguna wakambe sae Incho ngora na yabon naende ntanyoretio gwanzerwa sore nasiki kwangeire merememene nasokora abantu 17 Ningi ke kurwa igoro. Yaman. Kwane na yaro nako. Yaman. Ane ninge bara kurwa so moikori ore masore. Biaman. Nya sawo ikabon. Akara to gate mechano. Akara buri yasae. Yasae ni yabo ikakorongoro. Igabo ika ne chinguru chiaya chege titira. Opera ko se omara ko aranye borebonya. Omo yori ko jwa ku besaore atari chibu. Igakara to gate to gate mechano to gate ko yori abana yasae. Na ipo ne ko gere gere machana ya chire. Igoro ya saa nero ko kungoro. Orani Anya ya ko onkolera mangana buna ayo. Musa stini ko akweta moya. Ndera ma bero ngite. Ingite. Ngite ni maroka. Kwa tole tumulango. Wani mtolaki. Ingite leo kabisa rama ngana. Mcho tu kongo ngani ko wa tidikala mcho. Wa ko to mcho mi ni chinjara chionsi. Ingite tu ngaraya. Isabela. Akara boroboro kamina na ko bina nayo no ko gati mugaka mutiga bana gab musana la maga ndenga gata ka kuingenta umubaraka anga ndenga pasta njenta gitu ko kupi ko na mwiri ko mbori ga nyugo tiga bana ko rusiri asata mbingi utari ko kula lino mugaka mukulimo akara baga kina baka bagereze gandeli ko bangi bimwere ino musa ko maro na bapi kara bata bana sa tiga ko tisa koraya inko tita to kora mwana Oya kwa rusimoyo. Abana sae ntogane liko rusimoyo. Yasae yeye nabwate muri myasitore. Narago kwana. Yasae na mateme cyane yeje ito. Munago kwana 6:63 fungu la 9 na Zaburi 31 fungu la 4. Yego kwana Psalms 21 verse 4. Ngaki yasae na mateme cyane ito. Yasae ningago tubugoreria. Ninkiago kwana kefunge kinkore de wicha somo baraka. Ena ko bateme cyane. Nuzi kwa sababu ramu akakwa na chire ebi kire kina yakora matuto ya magagateyo aya wa soborba omatego aya saa na ya kengero kiana yamona na wada mtiara kwana abata binyasa nkonye kura seme chande nkonye kura sema tego ruse bigere ni bitatu kora kari dia buri asome sibwane eri neti nkora besaye neti ndenga chabobe ngoma tokana nikoranga besaye Nita sasa Isabela ama nene gago teba Jeremiah 49 fungu la 11 abana Isabela ndegara Jeremiah 49 verse 11 Iyawa kuana ngaki katika rana abu watabula chaba ise bacha asende na ntini mbalebe ena kwa mu ofena nantire ndio pana hii ngoma rana ngajego kwana watika rana abu watabula chaba ise na ntini mbalebe Hallelujah. Hallelujah baya sana ko ndaba. Na baraka tigaba sana. Sabara takara masala nya sai. Na marika tabire. Tigaba sabana. Akara da du gwamo abana lanchare. Tabinya sana ki injala na wana ko irina wao. Kusina whatever. Claim the promises of God. Tigi chira chenya sai aso mabao. Amadenga manena abana njena ko iri. Abana njabana na watiga ire ndalale. Na roteba. Kusina roteba. Igata bana tiga bana bata bata baise bacha se nanje kale ngeke ni barende ile sae chira chaye ne chiaba ronde ngeke Exodus 22:25 whatever asala ngara watu tena kwa kulia baraka Exodus 22 verse 24 a big warning na hata warning yenyewe yote ibate seriously ego post na ndo eko tena kama huyo mbele siri esa kwa ndia yamo eka kayamo alimangala yako kwa na enda mwamu ya sana yaka 22:24 Exodus. Tando mara kote mwesi. Oso bwana mpakana. Otara imani baya kule. Oso kuba chadabo. Barabuko bala lasinya sae. Ama ene. Ya sae na wokerekyo. Damabe ya sae. Mana ko tabana ra chana mara sige sirkiao.
naye mukaona baraka na wana tintakana batari na waisi. Bwana asifiwe. Anya manene igongo barakati we barakati we yasana batera Proverbs 15:25 ego kwana igori ya boundaries. Proverbs 15:25 Proverbs 15:25 igongo ndo bachwe chanda kuna gukura mubaraka yasana gatera makungu naye iyo kama mubaraka within a short time omubaraka beke distance kuwe sare takunya kwebwacha ekiagara kugotera mnamo nagwana mubaraka bagocha second atakekeya moko abanyara batigaire naka tukana tena bagata kayamo te kama ni gode sebu yabi siri kyora kekera eke was kiri tukasiri tukana kayari baba kungoche karapweke igori enda tose kwa ocha cheria abana Isabella tose kwa ocha cheria Isabella ngabona mnarega ngabona tabwa tinguri makataya ayabana take advantage utakuntafia najua bwana nyumba ya mondeki oyo otopara otomanenu otwana kwara otara batu chibese bata murane batu chibese chane batu ntobiane batu chinguru nasai bata na chinguru chala tokiala obe mwaka chim urwa nyasa oroje suruchikaini ari ngako sikenya gotigeria omanene nero na medenga iyore yetega iyore sai nero kwenda chimbebe chema baraka aya ndio kuna kuroro rumu wa kosi ne komo okona korari ke na uke mukungu wa msaada ya pote talima maranga tokia pote talima maranga kiakwa na baraka yasaya nero kwenda chimbebe chema baraka baba masikani na baba na tera baba batora baba marenda talima bana karare mutunga anyara ta bakomu na baba baba saka baba gata yani saitani arata eridiamu yote merike nani ngobekare ni magaraba usone ndi ara ngo kurugara nani ni magaraba ni bigeti yani yara bata kamba ko teme chando yabantu ni nero bata ni bara kumuli obwata ya na bana atigeru na kyako basomne kyako chake chapter nyume sa chatayo nani ndi amend abantu besaye omwana no kwanire nande kara kwana ngaki nani gago gokorera bo abantu twese twatabana amina igotu akors igoma twasabira so usibanya sa ikondo koyiribaga asokurga Isabella eyino ne rwesa ndonto bwati kitoko korga ikyara sana ro kwenda chimbe bichara baraka nani arata mangana Isabella karibu asinyamba ya manena seriously wana mkoko mkoko tata wana so infu so happy watu tisiga bari gasenga je sai ala kungwa bange asini kubakinire no timoje ya nyasai igoma konyo wata jetenusu so manya sai mara api rararo orabanya sai goncho ke yao asoko nyamuno koramuki omana na goseni omana na kwa chingu incho kanisa leka bana ba so brosberi ngaya sai elinderio onyore chinguru amangana mange teacher kwanza wori nyasai matanga kio mara nene nyacha mana nari bogori njetingo nyara to na kori waga mangana manga gonchorera korogara goitotige mwane bike aya matanga eliria chirios omana nari pime nya para landing side agara nyasai no meganu nere na kubogoria mangana abana ba Isabella my humble time abana ba Isabella no nyigweto ya Samaria mbase first born give mama humble time please because bana bya mutigalire mama abara lyo buororo mama bere gurbe mama bere musigo mama stress nera bari bagari ko barigeria ekiagara nero timirime nera yatigalire soma abantu bachiete skuru bari byanande bamesete chite ka within a fraction of second emechiwo gonchoko ekiagara lande munamura ba security tangani mera soma kabisa etaba sikaba ko mita bana bagasoma bana bakugwenera abana bakugwenera kenyereke akara mwe beka sama bakanya sai tiganya sasa ni atugira sala kistongo wali to